Ciao kaikille, minä nimen Rins Opel ja te vaatatte puhutte mänkitä mänkuarvostelusta ja tänaiseksi mänkuksi on The Burrow XCOM Declassified. Kohe aitan teille veidikene, mitte sattuda suurte segadusse. Nimelt on selle välja andnud sama firma, kes tegi eelmise aasta XCOM Enemy Unknowni, aga mitte sama stuudio, nii et tegu ei ole päris samade mängudega. Kui ausalla siis The Burrow XCOM Declassified on isegi kauem olnud juba tegemises kui Enemy Unknown. Enemy Unknownile tuleb varsti välja siis ka lisapakett Enemy Within, nii et nagu ja, palju edu kogu sellest süsteemist arusaamisega. Aga praegu on meil siis XCOM Declassified ja tegu on siis rohkem action mänguga kui taktikalise mänguga kui võrrelda Enemy Unknowniga. Et nagu näete, siis tegevus on ajas liikunud kõvasti tahapoole 1960. Ameerikasse ja jällegi tegeleme tunnukate invasiooniga. Kohe alguses võib ära öelda, et mängu kvaliteet ei ole nii hea, kui me oleme nagu harjunud või mis me ootasime peale Enemy Unknowni. Keskkonnad ei näe tegelikult graafilises mõttes just teab, mis ilusad välja. Kõigel on peal selline mõnus filmilik filter, aga no, paraku see ei ravi halba graafikat. Lahingu käigus ei kontrolli see mitte ainult peategelast William Carterit, vaid sul on alati ka kaks tiimikaaslast. Mängu saab panna pausi peale ja siis minna sellisesse menüüse, kus saab neile käsklus jääda. Focus on that target! Hit it hard! Sinu sõdurid mängu käigus võivad surma saada ja vastavalt raskusastmele võib siis selle peale juhtuda, et nad ongi lõplikult surnud, mida minu on loomulikult päris mitu korda juhtanud. Armismehaanikud on suhteliselt kehvad, kus sageli hüppab su tegelane seina külgi kinni, kui sa seda ei soovi ja vahel ka kaamera ei andi päris korralikult. Painas on erinevaid tüüpi ja õige sihtmärgi väljavalimine, et teda siis lasta oma meeskonna rünnata on väga tähtis osa. Näiteks mõned vaenlased suudavad oma kaaslastele panna peale energiakilpe, siis on mõttekam nemad enne ära võtta. Paraku on suhteliselt suur osa mängust lihtsalt sihitu ringi jooksmine ja tavaliselt levelites ei ole midagi muud huvitavat kui mõned kirjad või mõned laskemoona kastid. Nii et sa lihtsalt jooksid ringi ja avatad seda järgmist lahingut, teed selle ära ja seal natuke jooksid ringi. Kõik suhteliselt tüütu. Missioonide vahepeal peadad sa aega XCOMi baasis. Nüüd salajane baas kusagil maa all ja seal sa veedad aega peamiselt Mass Effecti stiilis vestlusi pidades. Story ei ole just väga huvitav, ta on okei, aga suhteliselt kehvasti presenteeritud. Tegelased jaotavad erinevatesse klassidesse ja nii peategelane kui ka tema kaaslased saavad kõik leveleid ja läbi selle uusi oskusi. Samal ajal avastad sa ka tulnukate tehnoloogiat, mida omale kasutusse võtta. Üldkokkuvõttes võib The Burrow XCOM Declassifiedi kohta öelda, et ei ole täielik aja raiskamine, aga kindlasti täis rahase mängu väärt ei ole. Et kui kuskilt odavalt saada, siis miks mitte aitab kannatada, kuni XCOM Enemy Within välja tuleb 15. novembril. Vaadake kindlasti ka meie videot XCOM Enemy Unknownist, mis muide on kõige esimene video, mis me üldse tegime siia kanalile. Ja olge mõnusad, pange meile like, kommenteerige, mis videosid te veel tahate näha ja kuulake ka reedest mängusaadet aadressil www.raadio1.ee. Puhate ja mängida. Ciao!